Słuchajcie, bo to już przechodzi ludzkie pojęcie. Padła fajna pogoda, fajnie Klara świeci, pójdę się na zakupy, a w to mi zabroni, że ja w demokratycznym kraju toż ida. Fajnie, że się pokupował, godom to się pomaszkeca, to się pomaszkeca, to się pomaszkeca, to się wypija, to się wypija. I godom, a wezna się wino. Nie będę już pił tej gorzoły, jak ordynarny łożyrok. Ino się wezna, fajne winko się fajnie wypija, jak Francuzy, ku zdrowotności. I biera takie jedne wino, i da do kasy, normalnie elegancko płaca, nie byda go do wiela, bo nie chce się asić. Przyłaża do dom, wyciągam te towory i pacza, weź tak na te wino, co to kupił. Fajnie, godom 19 V do tego i widza to. To znaczy ruby, że co? Że jo jest ruby. Bo jo ida do sklepu i jo wydawą pieniądze i jo potem mam czytać coś takiego, że jo jest ruby. Jo się takich uwag nie życza. I jo tego tak nie ustawia. Ruby!